Wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eng nei Emissioun vun Televisioun Steesel. Jo, d'Wieder wär jo flott dobaussen. D'Sonn schéngt erëm iwwer Bierg an Dall an d'Fréijoer zitt an. Jo, mee de Virus, deen ass nach ëmmer do an dee mécht eis och de Moment nach vill Suergen. Mee no an no gëtt et besser. Dir kritt an de nächste Wochen an an de nächste Méint Är Invitatioun fir Iech impfen ze loossen. Leit déi net wëlle selwer fueren, Leit déi schonn am Alter sinn, déi kënnen sech un d'Gemeng Steesel wenden, wa se hir Invitatioun kritt hunn. An d'Gemeng Steesel huet en Impfmobil. An wéi dat vir sech geet, weise mer Iech elo an eisem éischte Reportage. Steesler Gemeng Planning? Ja. Ja. Bequem mam Steeseler Impfmobil an de Centre de vaccination. Een Uruff op der Gemeng, Dir kritt e Rendez-vous a schonn ass eis mobil Begleetekipp ënnerwee. Schéinen Dag! Jo, allez. Scho sinn ech hei, hei bei den Dammen. Sidd der elo opgereegt virun ärer éischter Impfung? Iwwerhaupt net. Mir si frou, datt mär kënne goen. Enke laachen. Dat war, mir si prett. Mir si prett. A lass, mir drai. Voilà. Eng Begleedung geet mat Iech an den Impfzenter. Dono gitt Dir rëm heem bei Är Hausdier bruecht. Alles kommt An alles tiptop, geet jiddwerengem gutt? Alles tiptop, hei kënnt der Waasser drénken. Loosst Iech impfen! Et war net esou wéi déi vergaange Joren, mee et war eben der Situatioun ugepasst, d'Gemengebotz 2021. Mir ware mat der Kamera fir Iech derbäi. Gudde Mëtteg allegueren a gudde Moien. Haut si mer beienee komme fir den Dreck anzesammelen an eiser Gemeng. Dat maache mer net well mer einfach Freed drun hunn dat ze maachen, mee einfach well et Leit gëtt, déi et net fäerdeg bréngen, hiren Dreck mat heem ze huelen oder an d'nächst Poubelle ze werfen. Dat heescht, mir maachen dat elo a mir hoffen dann, dass dee Beitrag haut de Leit e bëssen d'Gefill gëtt, dass jiddweree vun ons och e Stéck vun der Léisung ass an deem Punkt, net nëmme bei der Pandemie, mee au contraire och beim Dreck. Ech denken, wa mer net vill Leit beieneen hunn, mee déi Leit, déi matmaachen, déi solle mer e grouse Merci soen, dass se sech engagéieren, fir eist Duerf an eist Stiedchen e bësse propper ze halen. Mir probéieren dat ze sammelen an da gi mer eis gutt drun. Merci villmools. Ma hei kréien d'Leit bréngen d'Poubellstuten hei hannen an d'Regie, an eis Containeren. Dann schreiwen se hiren Numm an an da kréien se eng Tablett Schockela. An jiddweree schreift sech an, fir dass se da wëssen, a mir wëssen, oder d'Gemeng, wéinst dem Corona, alles wat elo hei war, dass mer dat alles kënnen iwwerwaachen an alles korrekt maachen. Mir botzen hei elo, also mir kommen aus dem Lavals Park, si mat Strooss eropkomm a lo kucke mer hei de ronderëm ze botzen, well hei ass relativ vill Knascht, besse mer een Eck, klenge Knascht. Mir treffen eis dann dëst Joer e bësselchen ënner aner Konditioune fir Grouss Botz. Vue dass mer déi sanitär Moossnamen ebe musse beuechten, hu mer dann decidéiert, mir géinge kee grousse Rassemblement maachen. Mir treffen eis op 3 verschiddene Plazen. D'Leit hu wärend dem ganzen Dag d'Méiglechkeet fir selwer op hir eegen Initiativ ze goen, wou se wëllen. An dann hu se hei uewe beim Jugendhaus zu Steesel, an der Zone industrielle an der Regie an herno zu Helsem bei der Schoul hu se d'Méiglechkeet fir d'Saachen alleguerten dohinner ze bréngen an si ginn natierlech dann och duerno belount. Dann d'Wieder spillt mat, et ass kal, mee ech hoffen, dass mer dann awer e schéinen Dag wäerten hunn. D'lescht Joer nach ass en ausgefall, den Salon du Vin vun der Amicale Steesel. Eng Traditioun, eng Traditioun déi dëst Joer mat enger ofgespecktener Versioun awer erëm fortgesat ginn ass, an der Hoffnung, dass mer d'nächst Joer erëm eng Kéier ënnert den normale Konditiounen de Salon du Vin kënnen ofhalen. Hei eise Reportage iwwert de Salon du Vin 2021. Majo, dëst Joer maache mir eise Salon ganz aneschters wéi dat wat mer gewinnt waren. Eis, op eemol ass eis d'Idee koom, ob mer net kéinten emol éischtens kachen fir d'Leit, datt se dat kënne siche kommen, well och op der Plaz hei selwer ass jo den Ëmstänn entspriechend näischt ze maachen. An et kann och sinn, datt et d'nächst Joer net vill besser gëtt. Maja, dunn hu mer eis opgesat an decidéiert, mol fir d'éischt dat Iessen ze maachen, op Base vun Take Away, datt d'Leit dat kënne siche kommen. An lues a lues hu mer geduecht, wa mer dann dat selwecht géife maache mat de Wënzer, datt mer déi kontaktéieren, ob se wéilte matmaachen. Effektiv eppes hei ze liwweren. D'Leit bestelle bei hinnen a si liwweren et erof, ouni datt een sur place ass. A mir hei, mir ginn déi Wäiner eraus. D'Leit kënnen dat siche kommen, fir eben de Salon ze ersetzen, datt en net grad ganz aus de Käpp vun de Leit verschwënnt. Dat geet eis haaptsächlech dorëms. Et ass net dee Salon, wéi mer gewinnt sinn oder wéi mer gäre géife maachen. Mee leider geet et net anescht elo. 2021 nach ëmmer e ganz gelungent Joer. Mir befannen eis nach ëmmer matzen an dem Covid-Kris, Covid 19 an bon, trotzdeem hu mer geduet, datt 2021 misst d'Amicale Steesel awer eppes nees eng Kéier maachen, well lescht Joer war jo de Salon du Vin war ausgefall an dunn hu mer dëst Joer gesot an eis iwwerluecht, wéi maache mer et, wat maache mer et, an hu mer gesot, okay, da probéiere mer en Take-away ze maachen, wou d'Leit da kënnen hire Wäi bestellen a wou se och hiert Iesse kënne bestellen, fir dann dat mat heem ze huelen. Et war natierlech am Ufank, bon, okay, war ech net esou, war ech net optimistesch, ob et géif klappen an ech hunn ëmmer gesot, okay, wa mer 30 Leit kréien, da fänken ech et net u mat kachen. An zum Schluss awer elo bei 250 hunn ech mir eng Kéier gesot, hm, dat doten, elo gëtt et awer esou lues Zäit, datt mer ophalen. An bon, mir waren dann du schliisslech bei iwwer 250 Menüen, déi mer gekacht haten. Eis Menüen, déi waren dann 3 verschidden Zorten Entrée, wou mer gemaach hunn, 3 verschidden Zorten Suiten, déi mer gemaach hunn, an dann den Dessert. Bei der Entrée, do hu mer eng Terrine de poisson, eng Feierstengszalot an e Couscous gemaach. An als Suite ass et eng Blanquette ginn, Blanquette de veau, oder et ass eng Terrine de poisson ginn an dann och nach eng Chili sin carne. Do hu mer dann un déi Leit geduecht, déi eben dann kee Fleesch wëllen iessen, do hu mer deenen dann och eppes ugebueden. Sou datt mer dann vun deene Menüen hu mer der iwwer 250 dann gemaach. Während enger Woch war ech hei mat enger Ekipp bal am Gaang, déi mer gehollef hunn, well ouni dat wier et net gaangen. Do muss ech hei soen, dem Nicolas Gruber aus dem Hotel Restaurant Gruber vu Steen e grousse Merci, dem Mauro e grousse Merci, dem Marc e grousse Merci, well bon, wéi gesot, wann een esou eppes organiséiert ouni Hëllef fonctionnéiert et net. An dann natierlech och alleguerten déi dobaussen, déi sech drëm bekëmmert hunn, Fir mam Wäin an alles, deenen natierlech och e grousse Merci. An dann hoffe mer 2022, datt mer eis dann awer nees kënnen hei en normale Salon hunn iwwer 3 Deeg, wou Der dann och kënnt Äre Wäin schmaache kommen. An erlaabt mer als President der ganzer Equipe villmools Merci ze soen, déi dat heiten organiséiert huet. Et war eng flott Initiativ. Et huet ee gesinn, dass och vill Leit matgemat hu mat deene Menüer, déi mer am Take-out offréieren. An dat ass fir de Bask awer trotzdeem eng wichteg Rezett an der Zäit vum Covid, wou d'Veräiner, ech mengen alleguerten, drop ugewise sinn, fir kënnen awer finanziell iwwert d'Ronnen ze kommen. Duerfir tiptop un déi ganz Equipe, déi dat hei organiséiert huet. An zum Schluss vun eiser Emissioun gi mer nach e bëssen an d'Archiv an mir maachen natierlech e bësse Kultur an dofir gi mer och elo d'Wuert der Presidentin vun der Kulturkommissioun. Bon, ech si wierklech ganz frou, datt ech den Owend kann hei e bëssen Mittäter sinn, datt mer Hommage à la Môme hei hunn, Edith Piaf, also vun enger super Equipe, Véronique Kinnen, Romain Kerschen, Jean Noesen, Eng ganz flott Equipe, déi net nëmmen elo séngt den Owend, also de Piano natierlech spillt a sangen an och schauspilleresch Talenter weisen. Dat ass also ganz flott. Si sinn den Owend mat deem Stéck fir d'lescht ënnerwee, sou dass dat och eng Éier ass, dass mer d'Clôture kënne maache vun hirer Tournée. An do sinn ech ganz stolz drop. A si hunn dat jo arrangéiert, dat dem Edith Piaf seng Fantastesch Melodien, well d'Edith Piaf kann een net nomaachen. Dat, déi Stëmm imitéiere wär eng Gratwanderung, dat soe si selwer, an dofir hu si dat arrangéiert. An dofir kréie mer also seng Lidder wéi se waren, d'Melodië wéi se waren, awer just an enger anerer Stëmmlag. Also et ass bëssen Suspense, eng Iwwerraschung dobäi, an dofir freeën ech mech ganz, ganz extra. Salut. Salut. Sinn de Louis Dupont. Meng Frënn nennen mech alleguerte Petit Louis. Dobäi sinn ech awer zimlech grouss, gell? Sou, du séngs schéin. Also gebläert ass gebläert, mee dat doen, dat war gesongen. Merci, du bass léif. Kënns du all Dag, wann ech sange? Gëschter waars de dach och hei. Jo, nëmmen, nëmme wann ech net schaffen. Ech sinn däi beschte Fan. Wat schaffs du dann? Hues de fräi? Jo, ech schaffen nëmme wann och Aarbecht do ass. Oh, wat mëss du dann? Majo, näischt Festes, mol eng Kéier hei oder do. Am léifste ginn ech erof bei d'Zeen, do wou déi grouss Schëffer ausgeluede ginn. Ganz Schëffer? Oh, dat ass awer eng schwéier Aarbecht. Jo, a wann se dann Steng oder Kuelen austippen, da ginn ech mat, wou se dann an d'Kelleren erëm ageschëppt ginn. Da verdéngen ech zweemol op enger Fouer. Dat ass jo gutt. Ech ginn nëmme sangen mam Momon. Mëss du dat all Dag? Moies, owes? Jo, meeschtens. Hues du dann eigentlech e Frëndchen? Nee, bis elo nach net. Wéi wär et da, wa mär zweemol een Owend géifen zesummen an de Kino goen? Jo, firwat net? Awer elo entschëlleg mech, ech muss nach e Lidd sangen. D'Edith Piaf gëtt jo och genannt La Môme, et ass en Hommage à la Môme, ne? An deen Numm, wou krut hatt deen, ne? Ma hatt krut deen vu sengem Gönner a Frënd, ne, deen et och vun der Strooss geholl huet, deemools de Besëtzer vun engem Cabaret zu Paräis. An deen huet hatt, well et esou kleng, reng, ee Meter 47 grouss, kleng, reng war, jonk, wéi e Kand gesinn, dofir huet en dann Môme genannt an Spatz. Wollt am Fong geholl Môme Moineau nennen, mee dat gung net, well et war schonn eng Sängerin aus den zwanzeger Joeren, eng Konkurrentin vun him, déi d'Môme Moineau genannt ginn ass, an dofir ass d'Edith Piaf am Fong geholl La Môme Piaf genannt ginn. Dat war alt erëm eng vun eisen Corona-Editiounen 2021. Mir gesinn eis erëm den 25 Abrëll mat enger neier Emissioun. Bis dohinner soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken. Bleift gesond, wann der eng Invitatioun kritt, da loosst iech impfen. Bis dann geschwënn.